ubundi operasiyo twavuga yuko ari operasiyo Karundura ndetse kandi ni operasiyo twakwita yuko ari ndimbura amabuye ikozwe n'uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi ndetse kandi n'igisirikare cya FARDC. Tugarukanye cyitwa update, tugarukanye cyitwa makuru adasanzwe utasanga handi uretse n'ukuri Karimba official. Urugamba rwongeye kuba amagasa ndetse kandi urugamba rwongeye gukomera cyane ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi no ku ruhande rw'umutwe wa 23. Igisirikare cy'u Burundi FDNB cyongeye gukora icyitwa operasiyo isanzwe, ni operasiyo idasanzwe, ni operasiyo igaragaje yuko uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi byanga bikunda mu gihe gitoya igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse kandi na FARDC igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje gukora operasiyo zidasanzwe ndetse kandi operasiyo navuga yuko ari operasiyo zikomeje gutera ubwoba buri muntu wese ukomeje kurebesha amaso. Operasiyo zikomeje kubera mu bice byinshi bitandukanye inshuti bavanywe mu ryango mugari bakunze kadasoka, ibintu byongeye kuzamba ndetse kandi ibintu byongeye gunda isura uko urugamba rukomeje kugenda kandi uko urugamba rukomeje kugenda rugaragara ndetse kandi mu misozi myinshi itandukanye muri Sud Kivu, cyane cyane mu misozi yegereye Fizi, cyane cyane hafi y'ikiyaga cya Tanganyika. Uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse kandi n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC bakomeje gukora operasiyo zidasanzwe, ni operasiyo Karundura ndetse kandi ni operasiyo zikomeje kubabaza hafi cyane uruhande rw'umutwe wa 23. Maze iminsi mbabwira ibiri gukorwa n'uruhande rw'igisirikare cya FARDC, maze iminsi mbabwira ibiri gukorwa n'uruhande rw'igisirikare cya FDNB. Samakuru nabwiwe n'umuntu wese ndetse kandi samakuru ngewe nahawe n'umuntu reka na makuru ngewe ubwanjye byinshi niboneye n'amaso yanjye uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi FDNB ndetse kandi abacanco babiri uruhande rw'abasirikare ba Tanzania by'umwihariko bakomeje kugenda bongerwa mu bice byinshi bitandukanye baje gufasha uruhande rw'igisirikare cya FARDC ndetse kandi na FDNB bakomeje kugenda bongerwa ku mirongo y'embere ku urugamba rusa naho rwongeye gundusha ndetse kandi urugamba rusa naho rwongeye gukomera cyane inshuti bavanywe mu muryango mugari bakunze kadasoka. Ndababwiza ukuri ko ibintu byongeye gukomera cyane kandi ndanababwiza ukuri ko ibintu byongeye guhindura isura. Bakunzi bakadasoka imirwano yaciye ibintu mu misozi myinshi itandukanye yo muri Warikare, ni mu gihe kandi ahitwa Mayiwono icyitwa urusaku rw'amasasu imbunda ntoya nizo zumvikanye mu misozi myinshi itandukanye yariya muri Warikare nk'uko amakuru dukomeje kuyakesha benshi muhereye muri biriya bice. Ibi bikavugwa yuko ku ruhande rwa Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo nyuma yuko hasinywe amasezerano yuko FDLR igomba gucika ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, amasezerano yasinywe i Washington hagati y'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse kandi n'igihugu cy'u Rwanda. Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo nta kintu na kimwe ari gukora kugira ngo FDLR icike ku butaka bwa Kongo, ahubwo cyitwa support intwaro nyinshi cyane ndetse kandi n'ibikoresho biri kuzanwa mu bice byinshi bitandukanye. Biravugwa ndetse kandi biremezwa yuko ahubwo ikibazo byagaragaraga cyane mu bice FDLR iherereyemo ku ruhande rw'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse kandi no ku ruhande rw'icyitwa Wazalendo, ahubwo Perezida Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo amakuru mamo nzanye aka kanya nuko yagarukanye ahubwo support zidasanzwe cyane zikomeje kugenda zitangwa n'uruhande rw'igisirikare cya Kongo FARDC. Bikavuga yuko mu misozi itandukanye ya Kibuwa, Kalonge ndetse kandi Mpafi ndetse kandi n'itwa za Kisitaweza ndetse no mu misozi ya Kalonge ndetse no mu misozi yegereye Nyenzira hafi neza mu misozi y'Warikare uruhande rw'igisirikare cya FARDC bakomeje kugenda bongera imisada itandukanye cyane ikomeje guharwa FDLR. Ibi bikavuga yuko ku ruhande rwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amwe mu mahanga cyane yumva cyane ndetse kandi ashyigikiye yuko FDLR yacika ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngakomeje kubabazwa bikomeye cyane na support za hafi zikomeje gutangwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gushyigikira ino FDLR. Tuti bavanywe bakunze kadasoka, rero ibintu byongeye kuzamba ndetse kandi ibintu byongeye gundusura. Ibi turaza kubyinjamo ndetse kandi tugaruka no mu mujyi wa Goma tubabwira uko situation ihagaze. Hari agace kumvikanyemo urusaku rw'amasasu, agace
kateye ubwoba bukomeye uruhande rw'abaturage batuye mu mujyi wa Goma. Turaza kwinjira muri ako gace tuze kumenya n'agasozi kitwa Rutoke kumvikanyemo urusaku rw'amasasu hagati y'igisirikare cya FARDC bivuga yuko icyitwa za Wazalendo zitigeze zishira muri bino bice, ariko amakuru mamo bikavuga yuko ku ruhande rw'icyitwa Wazalendo bo batinya kugaba ibitero cyangwa se kugaragaza yuko bakibarizwa muri uno mujyi wa Goma. Nubwo amakuru arimo muri uno mujyi wa Goma bivuga yuko uruhande rw'umutwe wa 23 bakomeje kugenda bakura imikwabo idasanzwe yo gushakisha intwaro ziri muri uno mujyi wa Goma, cyane ku ruhande rw'Abawazalendo bihinduye abasivile. Tuti bavandimwe rero bakunze akadasoka, ibintu bisa naho byongeye guhindutse kandi ibintu bisa naho byongeye gukomera cyane. Bavandimwe ndetse kandi ndanababwiza ukuri ko ibi bikomeje kugenda bikomera cyane kandi binahinduye isura. Ni mu gihe kandi Repubulika Demokarasi ya Kongo isabwa kwihutisha gusenya icyitwa FDLR. Ibi turabijyanisha n'ayandi makuru ari mu gihugu cy'u Burundi, amakuru avuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye yongeye gukebura bamwe mu banyepolitike ndetse kandi n'abasirikare b'igihugu cy'u Burundi bakomeje kugaragaza akarimi k'uburyarya, bakamwereka yuko bari kumwe umunsi umwe cyangwa se undi, ariko ngo bagaca ku ruhande bakavuga amakuru y'ubunyoma ndetse kandi n'amakuru agaragaza yuko badashyigikiye uwitwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ni Perezida Evariste Ndayishimiye aka kanya ugifite igitutu gikomeye cyane cyo gukura umutwe wa 23 Bukavu, Goma n'ibindi bice bitandukanye bijyana ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Amakuru mamo ariko nanone Perezida Evariste Ndayishimiye by'umwihariko aho aka kanya binavuga yuko ashobora kuba ari we na mujyanama mukuru wa Perezida Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Biravugwa ndetse kandi biremezwa yuko uyu Perezida Evariste Ndayishimiye akomeje kwitabaza imisada y'uruhande rw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse kandi abacacuro utibagiwe Tanzania. Ne bivuga yuko abasirikare barenga 6956 mu mibare ibarurwa bamaze gushyitwa ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Aba baza kwiyongera ku ruhande rw'abandi barenga 4000 bazanywe ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, nk'uko amakuru mamo ari guturuka muri bice akomeje kugenda atugeraho. Tuti bavandimwe muryango mugari, ibintu byongeye kuzamuritse kandi ibintu byongeye gundi isura. Amakuru mfite aka kanya nuko imisozi ya Kibuwa ndetse kandi Byungu, Nyenzira ndetse kandi Taweza, Mubanda n'ahandi hatandukanye muri Warikare, amakuru ngeze aka kanya nuko FARDC ndetse kandi yamaze kohereza ibikoresho byinshi bigomba gufasha FDLR mu guhangana n'umutwe wa 23 nk'uko amakuru akomeje kugenda ngeraho. Ibintu bikomeje kuzambanitse kandi ibintu bikomeje kugenda bihindura isura. Uko umunsi ugenda uzaza undi ni ku rugamba rwakomeretse kandi ni na ku rugamba rwabaye uhurizo ukurikije iki situation ihagaze. Ibintu ntago biri buze koranditse kandi ibintu birakomeza kuzamba ukurikije buryo iki situation ihagaze. Ibintu bikomeje kugenda bihindura isura kandi bikomeje no kugenda bikomera cyane. Tuti bavandimwe muryango mugari w'akadasohoka bakunzi bacu, ndababwiza ukuri ko urugamba rukomeje kuba amagasa ndetse kandi urugamba rukomeje kugenda rugorana cyane. Bavandimwe 23 irakekwa kuba yamaze kugera ku musozi witiriwe Murozi. Ni umusozi witiriwe Murozi, umupfumu mukuru wari utuye mu misozi y'Iminembwe hafi y'imisozi yegereye ahitwa za Kamituga mu misozi y'Imwenga, nk'uko amakuru ari kutegeraho akomeje kugenda bivuga. Bikavuga yuko imirongo miremire y'abasirikare mutwe wa 23 yagaragaye irimo abasirikare barenga 300 iri ahitwa ku musozi witiriwe Murozi hariya muri Minembwe, ngo yerekeza mu misozi yegereye imihanda yerekeza Karemberembe, nk'uko amakuru ari gutuka yice akomeje kugenda avuga. Bikavuga yuko rero uyu mutwe ukomeje kugenda ukoresha amayeri akomeye cyane y'uburyo bwose bushoboka kugira ngo yinjire hariya Ikaremi. Ariko amakuru angeraho nuko ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC bari gukora kimwe cyose gishoboka kugira ngo baburizemo operasiyo ishobora gukorwa n'uruhande rw'umutwe wa 23 yo kwinjira muri Karemi, agace bivuga yuko 23 iramutse kinjiyemo byateza isanganya ry'ibibazo ku ruhande rw'abaturage batuye muri Karemi. Bikavuga yuko ku ruhande rwa Karemi ubwayo abaturage batuye muri iriya bice abenshi bamaze gucengerwamo incengezo mamwe z'uko icyitwa 23 ari umutwe ugizwe n'abasirikare bakomoka mu gihugu cy'u Rwanda, ngo nawo bihuriye yuko ngara abasirikare bakomoka muri Repubulika Demokarasi ya Kongo baharanira uburenganzira n'ubuzima bw'abaturage batuye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni mu gihe kandi mu cyaga cya Tanganyika icyitwa Muvuma Militaire hafi y'imisozi yegereye ahitwa
hafi y'imisozi yegera yitwa za Kaniyakere, Biera, Mirangi ndetse kandi na Murundu. Aho hose igisirikare cy'u Burundi FDNB FARDC kandi n'abacancuro babirigi utibagiwe abacancuro ba Blackwater bakomeje kohereza imisada myinshi itandukanye, bivuga yuko bagiye guca impaka nshuti bavandimwe bakadasohoka. Ibintu byongeye kuzamuritse kandi ibintu byongeye guhinda isura. Niyo mpamvu mbakubwira nti nakora subscribe, like, share, comment utubwira aho bigenda neza bitagenda neza, uri gucikanwa n'inkuru zidasanzwe zimbitse kandi zeruye, aho tutabogama cyangwa tugoreke amakuru yimbitse yeruye kubikomeje kugenda bibera ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.